Dame na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amen. Hatani di bata, nagabicamita di parsauran ni partangyangat tabu darion, surat di Markus 12 ayat sada rodi ayat 12. Asata jaha marsikat sorin sononoma hatana. Upama taringot tuporla anggur. Dungi di jamitai Yesus manasida marhite sian upama. Nin nama adong ma sada halak na pauli porla anggurna. Dihadangi mahumaliang, dihalima pangilangan, dipauli ma gadangna, dipasahat matwaka pangula. Dungi marhutasada maibana. HP ditakut nasida do ibana, dipukpuhi laos muli butido ibana di paulak. Jadi disuruh Muse sahalak na asing, alai di pusa doang goi, dungi lado pea kana asing disuruh, nadeba dilasahi, nadeba di pusa nasida. Alai masih padohat doa kapangulai, odo panean, betama, tapu sama ibana, asa dihita si teonon nai. Dia matagamon bahenon nituan parporla angguri, Roma ibana mangaleng sehon akka pangulai, dungi pasahaton nama porlaki tu halak na asing. Pinamasa ni Tuhan idoi, halongangat doi di ida matata. Ido saatna, horas madihita salutna. Damang dainang na hinaholongat di bagasan Tuhan Yesus. Parnguluon di haroro ni Tuhan Yesus isa diri. Nunga gabi dalan ni debata, dinalaho paingoton bangsona. Dalan ni debata, nunga tiga hali. Di pasahat debata, dinalaho paingoton bangsonay. Sahat dohata ni debata marhite panurirang. Sahat dohata ni debata marhite akapanguhum. Sahat dohata ni debata marhite aka raja na pinilitna. Jala memang didok gabe songon sada porla do ianggo bangsonay. Songon gabe sada porla do ganup nasa jolma na adong di bagasan portibion porlak ni debata. Alai dia mana masa di pasahat Tuhan ido akka pangulana, di pasahat Tuhani dinalaho mangula porlak nai, alai di pasop budo songon dung diula alai di pasop ditongos debata mana posona, ditongos debata kapanurirangna, ditongos debata kana boy pasahaton hatana marhite raja doho panguhum, alai gabe maralo do tuaka pangula na di tonga-tonga ni porlaki. Maralo tu pangula na di tonga-tonga ni porlaki asa boy nian na sida sadiri ma na marhuaso di porlaki.
HP porlaki porla ni jahuba debata. Damang dainang sarupa bolo karejo hita disada-sada par karejoan. Isedo napuna karejoi. Hita tugas tanggung jawab ta mangulahon songon tupok sita. Mangulahon songo dia tanggung jawab ta. Dada gabe hita napunasa. Rode bata di pasu-pasuhot tu hita marianakon marboru. Jala di topai bana keluarga. Ise do napunasa keluargai. Hita do manang Tuhan ido namanopai. Damang dainang bolo taboto di ganup-ganup nasa rumah tangga pede batado napunasa rumah tangga ta. Pasti dodang gabi lomo ni rohatta manang konsep ni pamikiriot tatabahen disi. Alay nasa rupa songon pangiduan di debata songon ido baenon di ganup nasa ulau ta dala tanggung jawab ta di ganup nasa ulau ni songoni nang di rumah tangga. Makana di dok keluarga ni naporsea keluarga ni debata. Ulaon ni naporsea ulaon ni debata. Inganan parkarejoan ni akana porsea pe inganan parkarejoan ni debata. Makorhon maibana tuak kabasu-basu. Damang dainang nadigobarhon Tuhan Yesus do bohado relasi ni bangsoi manang jolma tu debata. Di pasahat debata panurirang ditulak. Di pasahat akka raja pehatana tong ditulak. Di pasahat akka panguhum pehatani debata tong gabe ditulak. Roma na punasa porla angguri di dok mahu tongos mana kuati bohara mabiar nasida. Alayahana masa di doa kapagulan na di tonga-tonga ni porlaki. Tapu sama ibana asa dihita sitianon nai. Artina adong ganup nasa gobaran na pinasahat ni upama tarengo tu porla angguron. Aka parkarejo na dong dihaumay sendiri madok dirina asaibana na punasa porla angguri. Asaibana manean, asaibana na marhuaso. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Bohado hita berusaha do hita gabi di bata di tonga-tonga ni keluarga. Berusaha do hita na marhuaso di ganup nasa akka na pinasahat ni debata. Denggadui daripada na pinasahat na marhuaso tu hita. Alay na parjolo sa halik ko boto ta debata na marhuaso di hita. Danggabe hita na punasa mutlak ganup nasa akka na dong di hita. Haru dirita pedang boy. Seguru di hita. Haru dirita sendiri, pamikiriota sendiri, rohata sendiri. Dang boy saguru di hita. Alay saguru di nama nopa, saguru di na punasa. Asa tarbahe kita songon na pinangidonai, boy nihan sakap ni Tuhani. Gabi saut di tonga-tonga ni parpolo. Damang dainang naparpudi diganup nasa akka parnguluot taon. Tarlumobi hita na di Indonesia. Tabereng nuay nga kasuara-suara nalantang pasahat ton hamido na punasa bnegaraon. Ugamo songonodo na marhuaso dison. Molo nasing manupanggoy. Dison maporlu boto tadamang doho dainang sejauh mana kita memiliki peran sebagai warga negara. Memiliki tanggung jawab sebagai warga negara. Apakah kita menjadi warga negara yang taat terhadap aturan dalam negara kita? Dohita patupahon pembangunan di bangsot tahun. Dohita pangjojokon hati goron
doho akanauli na denggan di bangso taon. Ringgas do hita ma bayar pajak. Muhado dukungan tatu negara taon. Molotunga dong suara-suara sumbang nama doksian duru niha Kristenon. Holan nasida na punasa negaraon, nasida mamangatur. Berarti sekedar suara sumbang namanya. Mana ngaka suara-suara na somar lapangan. Ala parsidoho do hita dinalaho paheheo bangsoon. Parsidoho tita manot tuhon gadup. Nasa tudian yan lakani bangsoot tujuduanon. Asa terbahe kita dinalaho marlas miroha mangulu memuji Tuhan. Jala mangula kau daud tadi tonga-tonga di bangso. Jadi dang tikos dan hidup nasida molo tikos do na tauna. Alaso tikos do aka pangula di porla angguri. Di paihot jahu badi bata. Di tongos aka si tongosonna dinalaho pasahaton hatana. Alai molo tikos do marlas miroha do jahu badi bata. Di ganut nasa karma. Atong kita nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ditongos Tuhani do tutu anak-anak ibadah sadiri do Tuhani ima Yesus Kristus. Laos di pusado jala ditak. Bakol do portibion manangihon hatani lipat. Maol do ganup nasa akan namangulu di portibion marsiadu marbidege dia kahatani lipat. Gudang aka alasan keluarga ku pikir ninda nasada karejokku gudang naik ninda nasada nari gudang dope kasih urusokku ninda apa dogata nasi alai di somma tarida damang dohot daina holong ni rohani jahoba di bata batu nabi nolok koni ima Tuhan Yesus Kristus sendiri dagabe batu parsuhi musim lapatan na molotung pe maol ta adopi di bagasa parnguluota binahen alanina porsea hita tu Tuhan Yesus Kristus taingot ma songon Tuhan Yesusi na taihuton batu na binolok koni gabi batu parsuhi lapatan na nagabe batu na boy manot tuhon tu dia jala songo dia do hajong-jongon di sada bagas. Atong damang dohot dainang. Maol ta adopi mangihutot Tuhani. Maol ta adopi mangadopi portibion na lamang ihutot Tuhani. Dada gabi sada alasat dihita. Kinalaho gale manang leba. Kinalaho mangulaho tanggung jawab ta. Naung parjolo manada Tuhani sianak kanasina. Marlas di roha mahita damang dohot daina. Ay batu parsuhi ima Tuhan Yesus Kristus. Molotung di bolok ko portibion. Alay marsangap do ibana. Hasangaponido di ibana. Jaladang da di portibion. Alay ro di hanguluan sa leleng-leleng. Ise namang ihutod Yesus. Nagabi batu parsuhi di bagasa parnguluan na. Marlas ni roha may ibana tong ro di sa leleng di leleng na. Jabar tamaya manginang diaka na porsea tu ibana marlas ni roha mahita molotung gudang akasiadupan alai di bagasan pos ni roha mangita mangadupi adong do tu hatta Yesus Kristus nagabe batu parsuhi dihita mangadupi akal luhurnai marsangap madebata tarpasu-pasu mahita uriana amen martanya.